Jonges. Ze is al over. Allemaol van links nao rechts, de tent die weurt gebouwd. Allemaol van links nao rechts, de tent die weurt gebouwd. Allemaol van links nao rechts, de tent die weurt gebouwd. Nuuje jeugdprins. Wis dich van Stijn. Höbs dich ouch breurkes of zusterkes? Dich höbs ein grappige stum, höbs dich die eigelik huur? Zits dich in Stijn op sjoal? Zits se in groep 6? Noe, 't weurt langzaam dudelik, dink ich. Kums dich oet ein prinselike femilie? Viere pap en mam ouch al jaore vastelaovend? Voers se bie de start? Oh, oké. En bès se ouch klaor veur óm Stijn op ziene kop te zètte? Zölle v'r same gaon tèlle, jónges? Jao. V'r gaon nao ein, twieë.